APHLC long live! J I Kathar long live! No to state! No to state! Hemprek longle. Hemprek longle. Hemprek longle. J I Kathar long live! J I Kathar long live! Sixth Schedule long live! Hemprek longle. Hemprek longle. Long live! Solar project আমি নামানো। Solar project বাবে মাটি দিয়া নহ'ব। মাটি বাৰী দিয়া নহ'ব। CBG plant down, down. Modi Ambani মাটি দিয়া নহ'ব। আদানী মাটি দিয়া নহ'ব। আম্বানী মাটি দিয়া নহ'ব। বিজেপি গুণ্ডাগিৰি নচলিব। বিজেপি চৰকাৰ গুণ্ডাগিৰি নচলিব। Sixth Schedule long live! J I Kathar. Ingtonlo, ingtonlo. Go back, go back. Go back, go back. Go back, go back. Hello. Zindabad, zindabad. Zindabad, zindabad. Zindabad, zindabad. Zindabad, zindabad. We want justice. Justice, justice. Tuliram Ronghang, go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang, go back. Go back, go back. Numal Momin, go back. Go back, go back. Numal Momin, go back. Go back, go back. Anti-autonomous state Numal Momin, go back. Go back, go back. Anti-autonomous state Numal Momin, go back. Go back, go back. Anti-autonomous state Numal Momin, go back. Go back, go back. BJP government! BJP, go back, go back. Murabad, murabad. We want autonomous state. No. Biswa Sarma down, down. J I Kathar long live. Himanta Biswa Sarma go back, go back, go back. BJP go back, go back, go back. ইমপ্লিমেণ্ট কৰিব লাগিব, six schedule strengthen কৰিব লাগিব আৰু আমাৰ মাটি বাৰী ৰাখিব লাগিব। আৰু এই যিবিলাক নন ট্ৰাইবেল কিন্তু অসমীয়া, খিলঞ্জীয়া অসমীয়া নহয়, খিলঞ্জীয়া অসমীয়া, আদিবাসী আৰু যিমান ট্ৰাইবছ আছে এইটো আমাৰ লগত, হিল ট্ৰাইব হওক, প্লেইন ট্ৰাইব হওক, আমাৰ লগতে আছে। কিন্তু যিবিলাকে আউটচাইডাৰ, যিবিলাকে আহিছে বিহাৰৰ পৰা, বেংগলৰ পৰা, বাংলাদেশৰ পৰা, সেইসকলকতো মাটি দিব নালাগে আৰু পলিটিকেল পাৱাৰো দিব নালাগে। সেইটোৱে কথা। PGR, VGR ষড়যন্ত্ৰ। PGR, VGR, এইটো ছুপ্ৰিম কোৰ্ট অৰ্ডাৰো আছে, এইটো এভিকশ্যন কৰিব লাগে। এইটো সম্প্ৰদায়ৰ কথা নহয়, তাতো কোনোৱে তাত থাকিব নোৱাৰে, সেইটো এভিকশ্যন কৰিব লাগে সোনকালে। Thank you. ষষ্ঠ অনুসূচীৰ সম্পূৰ্ণ অধিকাৰ বিচাৰি, তাৰ লগে লগে কাৰ্বি ভূমিৰ মাটি বহুজাতিক কোম্পানীক দিবৰ কাৰণে বিজেপি চৰকাৰ, বিজেপি চৰকাৰৰ এজেণ্ট তুলিৰাম ৰংহাঙে যিটো ষড়যন্ত্ৰ ৰচনা কৰিছে, তাৰ বিৰুদ্ধে এটা বিশাল এটা আজি শোভাযাত্ৰা, প্ৰতিবাদী শোভাযাত্ৰা all party hills leaders কনফাৰেন্সে ইয়াত আয়োজন কৰিছে। অসমৰ বিভিন্ন প্ৰান্তৰ পৰা খিলঞ্জীয়া জনগণ আহিছে, জনজাতীয় ৰাইজ আহিছে, খিলঞ্জীয়া সকলো জাতি জনগোষ্ঠী আহি নিজৰ যিটো ঐক্যবদ্ধতা, খিলঞ্জীয়া মানুহৰ ঐক্যবদ্ধতা, অসমৰ মাটিত আটাইতকৈ যদি ভূলুণ্ঠিত হৈছে খিলঞ্জীয়া মানুহৰ অধিকাৰ। আজি সকলো লুণ্ঠন কৰি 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 অৱশেষত আমাৰ মাটিৰ ওপৰত শেন চকু দিছে। এতিয়া ষষ্ঠ অনুসূচীৰ সম্পূৰ্ণ অধিকাৰ বিজেপিয়ে দিম বুলি কৈছে যোৱা নিৰ্বাচনৰ সময়ত, কিন্তু সেই অধিকাৰ নিদিয়ে। সেই অধিকাৰ বিজেপিৰ আমোলাক দিয়া নাই। যেনেকে মই কৈছোঁ যে যেনেকে ভোট চুৰি কৰা বুলি চাৰিওফালে প্ৰতিবাদ হৈছে, এইটো চাৰিওফালে এইটো উদঙাই দেখুৱাইছে। ইয়াতো একেবাৰে দিন পোহৰতে বিজেপিয়ে ষষ্ঠ অনুসূচীৰ যিটো অধিকাৰ, সেই অধিকাৰ কাঢ়ি থৈ দিছে। আৰু তাৰ লগে লগে চাৰিওফালে স্বজন তোষণ দুৰ্নীতিয়ে তুলিৰাম ৰংহাঙৰ 200 কোটি টকাৰ ঘৰ, ইয়াত মানুহক বিদ্যালয় লাগে, মানুহক ৰাস্তা ঘাট লাগে, এতিয়াও মাটিৰ ঘৰেৰে কাৰ্বি মানুহে নিজৰ জীৱন নিৰ্বাহ কৰিছে, কিন্তু সেই উন্নয়ন হোৱা নাই। গতিকে আমি ক'ব খোজো যে ৰাইজে অধিকাৰ বিচাৰিছে, ৰাইজে উন্নয়ন বিচাৰিছে, আৰু যে 20,000 বিঘা মাটি, 12,000 বিঘা মাটি, এই মাটিবোৰ তেওঁলোকে আম্বানী আদানী দিব খুজিছে, তাৰ বিৰোধিতাৰে আজি এই আমি যাত্ৰা কৰিছোঁ। বিজেপি দল জনজাতি মানুহৰ বিৰোধী, খিলঞ্জীয়া মানুহৰ বিৰোধী। সেইকাৰণে সকলো ৰাইজক মই আহ্বান জনাইছোঁ যাতে জন ইংতি কাথাৰ ডাঙৰীয়াক সকলোৱে সহযোগিতা আগবঢ়ায় আৰু জন ইংতি কাথাৰে সকলো জনজাতীয় ৰাইজৰ তেওঁলোকৰ যিবোৰ অধিকাৰ আছে, সেই অধিকাৰ সুৰক্ষিত কৰিব। তেওঁৰ অধীনত সকলো ৰাইজ সুৰক্ষিত অনুভৱ কৰিব, মাটিকে ধৰি সকলো অধিকাৰ। ৰাহুল গান্ধী শৰণাপন্ন হৈছে বুলি হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই। চাওক, আমাৰ স্পষ্ট কথা, আমি ঐক্যবদ্ধতাৰে বিজেপিক পৰাভূত কৰিম। সেইকাৰণে ঐক্যবদ্ধ বিৰোধী দলৰ প্ৰতি এটা সাংবিধানিক পদ, গতিকে তেওঁক লগ কৰি আমাৰ মূল অধিকাৰবোৰৰ কথা উল্লেখ কৰিছোঁ। আৰু তিনি গগৈ একটা মঞ্চত আহি গৈছে, তিনি গগৈ। ঐক্যবদ্ধভাৱে আমি বিজেপিৰ বিৰুদ্ধে ৰণ কৰিম। দেৰি হৈ আছে। Ethevet panonglor pu kali, pini dak the throksi do, laso angbong pen athepi abang lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council atum ningkan 2017 aningkan along penlo, Karbi Anglong arat aphan kechak, kechak lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council aphan salajong akaprek a-voter list dopo, lapen halabangso voter list along pen abangke keche kebe amen kangthanji aphan aron pinchongpo pulo. Guwahati High Court along kethakdun abangke chiklo jon throk angbong selampo pulo. Seta nonke ningkan chiklo jon throk kalo, ningkan throk ta dam-etlo. Seta pini arni anta aron abang pinchongchedet amat pangsamri amat chongthuidetlo. Komantulo keklem lang, Komantu lo dak Karbi Anglong arlo nangcherai thip akeche kebe atum amen kangthanpo. Amen kangthanji kalisi dak Karbi Anglong Autonomous Council ahem kangthir arlo Ajit Kumar Dey pu non abang avedetlo, arnam arni man tanglo, non sorsa de nangnaklo. Hala Ajit Kumar Dey aphansi Dey abang kali, Dey Bongali abang. Alangliphansi dak Karbi Anglong Autonomous Council along abangke dunmaiphu, mate Deputy Speaker areng abang pidetlo. Lapen adunthu abangke, Hemprek abangke, anarni abangke, Karbi Anglong arat kekroi abangke, jok aparty, jok asong ta, Hemprek aphan kekroi pusi mathabom. Seta ajir keding pen APHLC atum kepubomlo, BJP atum kekroikre pu. Seta me lake aning arlo alam cholang, chepatujoilang. Seta pining an abangke, hala aning arlo alam nangchonphunlo. Nangchonphunlo nonke Numal Momin ta ningjedetlo kedi. Numal Momin ta pechonphunlo, Autonomous State mate Hemprek kehanglote Karbi Anglong ke aphi kachiruilo pu. Aphi kachiruilo, loss pu. Kachilutlo pusi kipu. Pulote Hemprek ke aning hanghe. Himanta Biswa Sarma, BJP atai pu ta Karbi Anglong vanglo, alangliphan ta arjulo, bang kipu abangke, Karbi Anglong ke Autonomous State kalilo, Super State lo pusi lampar ningje tekang. Super State lo pulo tangte dak India along state ko-an ma kedo pen, dak kedo-an pen ta Karbi Anglong helo kachingthurneilo pusi lampar ningje tekang. Seta dak abangke kejun alang ta rivunglang. Lason keduk kesung ahutsi lampar ningje tekang. Lapen nangpipelo, Hemprek nangpipelo, kroikrelo puke chepaklangdaklo, Himanta Biswa Sarma, athema alangli pherangke aphansi kethaklo, neli rideng along kopima kedo-an ke ne pithailo, thangta avelo pu kente. Pulo tangte Hemprek ta avelo, Hemprek ta avelo, thangta avelo. Himanta atum arideng pen nangkepiji ason thangta avelo pu tardaklo. Ante kopisi non BJP along kedobom, inut banghini a-Karbi Anglong aso atum, BJP atum Hemprek nangpiji mene pu kopi athesi kachonghongbom nanglang. Avelo ke thangta. Jo lahelo. Lapen non tumi tumi dik het abangke Tuliram Ronghang kehai abang ningje thulo. Keche kebe atum aphanta longle patta list abang kali. List abang kali, miyadi patta piji pu pulo. Lake English atum kipu final nail in a coffin pu he. Non ke la kejutsi agujal lo. Ilitum aphan nangkepipji, nangkedip hetji, nangkangkirji aphan gujal, la kejutsi agujal lo. La nangsak thip lote avelo, kejutlo. Lasi keche kebe aphan longle apatta miyadi patta piji puke Karbi Anglong arat ke kroikredet nangji. Laso kekroikre alam ke kadokave ta aning arlo alam chepaklang nangji pusi laso a-rally pini vang pen nelitum Karbi Anglong arat aphan pachini ingtung pen than ingtung lahelo. Pajirlo, kardom. Pini nelitum la protest rally kedun nangkok pu pi pon ma. Ladak BJP leaders atum kepachobai lok. Hala 2 number angse BJP leader atum. La Himanta Biswa Sarma pen chenglok, Dilip Saikia, State President, lapen ke Tuliram Ronghang, la nanglitum abang kaita rat aphan kethan tap. Kepachobai abatai batai. La PGR, VGR ta eviction thekthedet latum. Isi rat aphan kachenek lake. Lasi rat aphan kachenek asorkar la BJP ke. Lasi nonke rat atum chini alo. La BJP atum keklem kechokche kepachobai alam abangke rat atum chini pamelo. Anke latum kopiloma Himanta Biswa Sarma ta longle kejorpo, anke hala alangtum kechoramji ta tangka aphreng kechituji pu. Karbi Anglong pen Dima Hasao alongle chojorsi state government aphreng kituji dam. Lama koso aron lo lake apa kachekroi thekthelo lake. Karbi arat ta, pen APHLC pen ke lake ketia ta chekroi thekthelo. Mentune ta. Lasi latum kopiloma non Dima Hasao along ta 3000 bigha do. Latum longle kechojor cement company aphan. La Guwahati High Court judge anta haidim asurit detlo. Lake 3000 bigha pute lake isi a-district alongle ke konvangpo. Lake koson a-decision ke-enlo lake? What kind of decision is this? Lasi latum BJP atum la-an mane tribal aphan kelang rem kachenek. Lasi non abangke latum non state along ta latum rempo. Lapen ke central along ta latum remvekpo. La election abangke. Election remvekpo. Athema aphi hingno latum methang methang si chephangno ret. BJP atum. Lapen Narendra Modi ta pacho paipik mati. Alangli ta black money vanji pulo dei. Black money vanpo anke rat aphan 15 lakh, 15 lakh ronpo pulo. Nangtum hala zero jitu account he chikhuli noi pulo, zero account chikhuli noi pulo. Anke hadak 15 lakh, 15 lakh tangka nangthappo pulo Narendra Modi ta. Anke la ta pacho baidet. Anke rat atum ke ahok lo ma pu ma ke la zero account chikhuli naklo lata. Rat atum aphan isi kepasung ke. Laso account chikhuli ta kejoi kali. Kedam vang ta khorsa do. Ason dopik. Lasi ason tin ta kepacho bai. Lapen ningkan isi along ta 2 crore a job piji pusi pu. Sakori. Lasi sakori ta 2 crore piji si pute, pithekthe sakori ta. Lapulo jo. La BJP sorkar atum mane rat aphan than tap, kepacho bai abangke ington nangpo. La non abangke ington nangpo. Athe pima non abangke chinilaplo. BJP atum keklem kechokche kepacho bai abangke. BJP atum pulo achha din aayega pulo he. Aphrang election ahut achha din ke theklonglo ma ante, rat atum theklonglo ma? Theklongle ke di. Jo lason pina. Achha din kali, non ke akhei-no adin si vangronglo. Hormu ador nangkeso. Aphrang ke petrol ta 20 toka avedet per liter he. Non ke 100 le-etlo. Diesel ta ason thaklo. Aphrang ke 20 toka liter ave. Non ke la diesel ta per liter along 100 toka le-etlo. Anke dali ta aphrang ke nangli 20-25 toka ta elin long di. Non abangke elin longsi 100, 120 leroklo dali ta. Lapusi mane BJP sorkar vangdet pen ke hormu ador nangkebat. Mane rat atum mane thihanglo jo. Rat atum ke sakori le do ta kali, ba contract le payment pithek ta kali la BJP atum. Amat ke rat atum ke kopulo, kona tangka lo laso kekoriji, kenamji. Anke la gas ta aphrang ke hedi 400 avedet per cylinder he. Non ke lata 1100 le-etlo gas cylinder ta. Lamasi la BJP sorkar abangke un-elo, mosate latum abangke hem dojoi si melo latum abangke. Lake solai the atum ta solai nang he. Do mati India Alliance do, pen ke dak ke APHLC Saijia Kathar dolo, ingtangkring APHLC party do. Latum pasolai nang he. Latum ke kethek pame pame educated person nangsi. Lasi APHLC la next government ke pasoli nang, dak abangke pasolai nang. Perform nang dak Autonomous Council ta APHLC a government le perform nang. Lapen non ta rat atum aphan choningrilo. La MLA seat throk ta la APHLC aphansi pahai lap nangpo. Lasi la-ansi rat aphan choningrilo, kardom.